Patik ni debata di minggu ta sadarion iman antar surat di poda tolu ayat tolu sahatu ayat pitu. Sayunang mata luson siar roham habasaon dohot hasitongan koruk kontagonan akai turukungmu jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asini roha dohot pangatusion na dengkako maradopod debata dohot jolma marhaposan tu Jahoba mahosian nasa roham jalaunang marpangucadean ho tu pikirammu sadiri sai ibana ma tada dinasa dalanmu asa ibana patigor akka dalammu unang tung nabisu ko di parbaga roham Abiari majahoba jala paholang dirim sian hajahaton atong rap mangidugugo mahita lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulahon nahobar tu patik mi amen. Mari dehita buku di nomor 160 sada ayat sada dohot 5. Jongjong mahamu Tatopoti madosata ale amanami jala di batanami na di banua gijang pargogo naso hatudusan pardinggan basa doho jala rodi saleleng-leleng ngado asini roham sai marpamuati maroham mida hajahaton nami jala seunang be ingot akka dosa nami ai jot dohami mardosa maradopon ho jala jot do husungguli hami remasmu marhitesian pangalasion nami di hatam ale Tuhan Jahoba saya unang paingot-ingot pangalasion nami unang alang asini roham saya rupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabege mahata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Songonondo hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhoko, nunga pola hujau guarmu, au napunaho, hasangapon madidebata nadigija. Amen. Hudul maham. Mare dehita sian buke de nomor 124 ayat 2 dohot ayat 3. Epistel di mingguta sadarion iman atas surat di buku Efesus sada ayat 3 sahatu ayat onon. Efesus sada ayat 3 sahatu ayat onon. Tajahama secara responsori ayat perpudi rap mahita mencaha. Pinuji madebata amani Tuhata Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodian sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiat dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihutton halomoan ni rohana asa tarpuji asi ni rohana namar muliai nani asihonon na tuhita di bagasan nahina holongan nai sonido sahatna martua do akan atumangion hata ni debata jala nau piapsa. Amen. Mare dehita sia buke de nomor 700 ayat 1 dohot ayat 3. Jongjong mahamu.
Taha tidak ko maha taha porsiatai songon nahina tidak ko nidongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinumbuhon ni si Maria nagabi-gabian si antod di porbadia andorak suhabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal libana di hau pinor silang na tuat tubanu na toru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon na manaik tu surgu lahundulu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pe mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jalarong sada huria na baria huria hato panyala Kristen akka na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amen udul maham tabagema titing masa di huriata minggu tabagema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu dung natal do topik Jehovah do partogi jalamual ni olop-olop sian Jeremia 30 sada ayat 1 ayat sia 2 parmingguan bodari ujung tahun sadarion minggu 30 Desember 2020 pukul 10.06 berbahasa Indonesia dohot pukul 10 sia wib bahasa Batak maringanan di gerejaon patupaut tado parmingguan ujung tahun laos papu pilihan tujolo dohita si pasahalta tu dana pensiun HKBP patuluhon ibadah minggu Natal dan tahun baru pertanyaan keluarga pukul 00 tapatupama pertanyaan keluarga pukul 00 wib persirangan di tahun dohot mamuhai tahun naim baru songon dalata makamalotehon pandonganion di debata di tahun 2020 dohot mangido pengarupion ni debata lahu mandalan ni tahun naim baru tahun 2024 tapat upama pertanyaan keluarga di bagas tabe acara di parade huriata do tajaloma dung haluar gareja parmingguat tahun naim baru di hari Senin sada Januari 2024 pukul sia 30 bahasa Indonesia maringanan di gerejaon di patupado parmingguan tahun naim baru laos papung pelian tujolo dohita manupahi tu kategorial na posobulung HKBP kebaktian minggu di hari Minggu 7 Januari 2024 marminggu songona somal dohita pukul 7 bahasa Indonesia pukul 10 berbahasa Batak paupaton pelian Natal keluarga tapasat ma pelian Natal keluarga marite situa sektor tabe palimahon parmingguan keluarga hombartu keputusan rapat huria minggu 10 Desember 2020 mulai tahun 2024 si ganup bulan di patupado parmingguan keluarga alani mamukasian bulan Januari mardalan ma programi rap hudul ma nasa keluarga jala boido patu begehon ende puji-pujion marumakon vokal grup sakeluargai jala tapa buah ma tu tapa botohon ma tu parado laos disi tapa saat ma amplop pelian bulanan manang tahun di parade do amplop di manogot marbahasa Indonesia pukul 7 1 wib di harian bahasa Batak pukul 10 pukul 10 sada wib paonopon pendaftaran guru sekolah minggu Hombartu hasil sermon parado HKB Mampang Perapatan Nadi Patupa di Jumat 8 Desember 2020 Puka utama pendaftaran guru sekolah minggu HKB Mampang Perapatan periode 2024-2026 dohot syarat
Boima taberen di warta jemaat nadong dihita. Paling lambat hari Minggu 14 Januari 2024. Papituhon parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas. Walu ruas Namar Sahid Tabuan ma di bagasan pangyata akar ruas Namar Sahid. Hatani di bata pasahat ma dalan mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturihon. Psalmen 37 ayat 5. Pasiahon namar ulang tahun Parhado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Di doa hatani di bata ay tambah nido diho ganjang ni hari-hari dohot tahun ni ngolum dohot dame siap poda tulu ayat 2. Pasapuluhon parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot nasing naso jinaha di titingon taidama di halotas acara nadong di tabe songoni ma titing ni huriata di bagasan nasa menggion tuhatama masuk-masuk. Huhut papungu pilihan sada A sada B. Mare dehita sia bukede nomor 750 sia ayat sada dohot udutna. Damini debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di bagasan tikion di minggu parpudi di tahun 2020 tuluon imana tersurat di buku nisi Jeremia
Biddu 31 ayat pitu sahat rodi ayat sia. Hujahahon ma di tengah-tengah ta. Ai songonodo hatani Jahoba marhicani roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob jalan marolopolop mahamu mida ihutan niaka bangso perbegu pangiar hamuma suaramuna mamuji-muji jaladok hamuma sai palua ma ale Jahoba bangsom pasi-pasi ni Israel idama ikonahu manogihon nasida siatano natukan utara jala ahu papunguhon nasida sian aka ujung ni tanoon rabdohot aka nama pitung dohot napapang nagabe-gabean dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan naboror do nasida aka namulaki tuson rodo nasida tutuhuhut tumatangis dohot marhuraja ahu mamanogihon nasida tuaka batang aek di dalam nahornop dang tagamon tersulad di nasida disi ayahu gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak buha bajuku ima sahatna dita salutna na diholong di bagasan Yesus Kristus nuang nunga masuk kita amang dot inang di hari Minggu perpudi di tahun 2020. Jadi mau lo taring mangrimangi malang meruji-ruji hita tu pudi nunga gudang akan ang tawulus. Jadi mertua mahamu amang dot inang narap marminggu narap mangujungi marhite minggu na perpudi di tahun 2020. Aladang sude na boy manang na olo rap mengunjungi marhite na marpungu di bagas coro gudang mayalannya ke kesibukan ngamulai dong nuaing belanja manuhor jagung asa bakar jagungan nong molo sei nunga adong nuaing merencanahon ngalau tu puncak ngalau berdalan ngalau nuaing mulai mengibati keluarga alani dona dang sasude halak dang sasude mamereng maka mulatehod dengan basan di Jahoba marhite na marpungu mangujungi jan nong pe nang pengamar minggu hita di manogoton ikon rore hitan nong borngin ido kan korore betong asa berawal dari gereja berakhir di gereja ido bana alo lo dalang palu jauh adang doha muda pe amang do tinang na sama beka banglo yang rencana nama beka banglo yang sadarion ngaber sebiade ay molo dihuta daba molo dihuta di tanggal 13 sadei ay oleh kan no tibo perayaan di tahun baru daripada di Natal di siro pe di sornopo ka banglo yang na ipe dalam berpungu di Narwana jadi turpuk di bagasan tikiol amang dot inang barita nauli di hita di topik minggu Jahoba do pertogi jalan mual diolop-olop jadi dumardalak kita mulai sada Januari marujung tanggal 13 sada adong manuaing sada panidangion haprosiaw di hita salhutna ni dok Jahoba do pertogi jalan mual ni olop-olop molo hata pertogi kan na berhubungan tu kepemimpinan do kepemimpinan ni berhubungan tu buhado sahalak diuluhon sahalak pemimpin lahu mengambil sada keputusan terbaik di dalam ngaluna jadi buhado musti sahalak pemimpin manguluhon buhado ibana di bagasan perdalanan di ngaluna boy membimbing ibana boy manarihon ibana boy laho mabuan manugu ibana di dalam nama cewamur situtupe di dalam nama celadi situtupe namangi molo didok mual ni olopolop jadi molo mual ni olopolop mual didok sumber jadi sumber olopolop sumber sukacita molo didok di son Jahoba do jadi panidangion ni bangsa Israel mon di tonga-tongan ni Nadia Dopin Nasida haparir dibuang di habungan Babel di tarbuang Nasida son nang didok ni si Jeremia 70 tahun mana sida terbuang di Babel nang pe diganggu aka panurang pergap-gap haporsiaw ni bangsoi
nama dok tu nasida dang tutupi 70 tahun itap ni 2 tahun donina. Jadi itap ni 2 tahun dohamu hape amang dot inang di bata do nang mabahin na merancang habuangan ni laho paingot to nasida di kesalahan nasida di somma nuai dung di papatar si Jeremia taringo tu dengan bahasa ni Jehovah di somma dong sada panidangion jago badu pertogi jalan mual ni olop-olop juk dihita ngolaka di pesta huria manang di pesta bonatau kan mangolop-olopi jadi amarolop-olop molo lam tab olop ta molo lam tab na mangolop-olopi daido aido kan molo manortor misalna adong mana mangolop-olopi betab ba matong hicani yakana manortoron tabba mahicani lam gudang lam semangat jadi molo ngataboto ise mual ni olop-olop ta pasti mabe kita semangat molo lam taboto ise mual ni olop-olop ta maricani roha mahita maricani roha marsurak-surak mahita jadi di panidangia ono yang di ujung ni tahunon marsaringar martul pokotu hita salutna Jehovah do partogi jalan mual ni olop-olop dang adong di luar ni atau marhiti-hata di debata di bagasan tikyo adong mamanang napiga pasahaton na tuhita. Bahasa di dok, Jehovah do partogi, jalan mual ni olop-olop. Na perjolo amang dot inang, bahasa di dok songni, ala Jehovah do palua bangsona. Di ayat pitui di dok, ay songono do hatani Jehovah, marhicani roha mahamu, marsurak-surak mida Jakob, jalan marolop-olop mahamu mida ihutan niaka bangso perbegu pangiar hamu ma suaramuna mamuji-muji jaladok hamuma sai palua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Jadi molo didok palua ini memulihkan, selamatkan, sembuhkan. Jadi pangiduan ni bangsoi doi di tonga-tongan ni herana sadong pakirimon ala ni dau nasida sen huta Jerusalem molo dau sen huta Jerusalem dau do nasida sian panobot tu debata sian perpunguan dot debata jadi ditikiri dok saya palu ama memulihkan hubungan dot debata dui menyembuhkan jadi luka-luka mereka dan kepedihan hati mereka, kehancuran hati mereka karena jauh dari pusat peribadahan Yerusalem, mereka memohon kepada Tuhan. Saya palua mau hami ima. Saya palua ma Jehovah, ale Jehovah bangsom pasi-pasin Israel. Jadi molo didok pasi-pasi inang amang sisa-sisa. Omak kana tinggal di Jerusalem. Buasa na si dadang dibuan tuhawangan Babel. Omak kana galidon, akana marsahit. Akana matua, akalan sia, akana mabalu. Muladong pekana poso dison, memang nasubuy do tarjalugugo siya kalakon. Ala dibuat tuhawangan Babel akana bisuk. Termasuk ma si Sadrak, si Mesak, si Abnego, termasuk ma dohot si David. Jadi si Daniel. Jadi mulak kana akka na tinggal di Jerusalemon, Oma halak naso memungkinkan untuk membangun kembali Yerusalem. Tang memungkinkan untuk paulihot Yerusalem. Alanido di tonga-tonga ni hagalion nasida, manggido nasida, asa dipalua, asa disembuhkan, asa dipulihkan. Di ayat 3 nunga dilehon debata sada jaminan tu nasida. Haholongan saliling-liling na hubain makkaholongiho dibaheni hutogu-toguho marhite-hite asiniroha haholongan saliling dililing na hubain makkaholongiho dibaheni hutogu-toguho marhite-hite asiniroha marhite ahama muse ahaman waing muse nadi palua nadi pulihkan debata bangsa Israel dia tolblusada dohot di ayat 30 tolui di dok sonon ida mana rodo akari sogot ninna Jehovah
Pukau kuma padan nai baru tu pinopar ni Israel, dohot tu pinopar ni Juda. Jadi hati yang diperbarui. Jadi pemulihan bukan masalah tentang fisik, tetapi yang dipulihkan Tuhan yang paling utama adalah hati yang baru, di mana firman Tuhan diperbarui di dalam hati manusia. Amang dot inang nadia holongan di bagasan Yesus Kristus marhiti hatani debata didok jahuba dosi palua los ido na pengotok kita di perdalanan ni nguruta di bagasa satau bolonon. Sudi ala ni denggan basa ni Jahoba do godang do hitana bergumul, godang do hitana nasursar, apalagi di masa-masa adaptasi ekonomi dung Covid. Godang do hitana mabiar ala tahamalai tehom matu debata boy tabulu si salhutna dada ala ni gogota alai holan ala na pinaluan ni debata do hita. Molotadok dona harta menjamin keselamatan dan nyawa kita. Molotadok do ala ni gogota na madalani taunon huarahom maju hita mamereng amang dot inang na puna SMA unggul nadong di Balige ima Jenderal Silalahi anggolani harta do anggolani keterkenala do ketokohot do molo idu na menjamin nguluna dang bui do honon ala nunga perjulu borhat ibadah dang na bui menjamin perngulwata molo tadok do ala ni gogota gudang do amang dot inang na subui mamulus taunon dang bui mamulus taunon ala di tonga-tonga ni hagwagonay adong kesombongan tong dudang bui satu tahun satu tanggal 30 sadon ala ni do debata na palua hita alilos ibadah mah so pertugi na manguluhon molo mermobil hita molo adong supir do na menjamin keselamatan ni penumpang. Jadi sugari adong 5 halak di bagasan mobilon hola sada do nama buang mobil nang pe adong hepeng di katong ta nang pe hita sehat nang pe gogo hita alai molonu nga salah supir na di joloton manang berulah ibana dang adong jaminan keselamatan di hita debata olo do pertogi namad dongani hita di sepanjang tahunon di bahad do tu hita akka nadumenggan di bahad do tu hita di bagasan perdalanan dengolut tahun merdami do tita nang pesipata mangalo hita siat tuani di bahad do di haul do hita do asin rohana nang pesipata lupa hita siat tuhani sadar tidak sadar hita amang dot inang bolo dang taulaon hata ni debata di bagasan sadari pe sasitong na naman berontak do hita tutuhan jadi molo madaw hita siat ibana lipe hita sian hatana taingot ma kita sedang memberontak mangalo debata di ngoluta alirang dipasip-sip Tuhan hita dilihat do kesempatan tu hita salhutna ipasuang gogota dipasuang pakirimota dipasuang nang las nirohatan hidup ben na ibana do partogi di hatani debata di bagasan tikion idok pangyar hamu ma suaramu na mamuji-muji jala dok hamu ma saya palua ma ali jago babang soa asa marhiti hata ni debata di bagasan tikion di paingot mahita di bagasan Yesus Kristus ma di papatar asin rohanai marhite inkarnasi imana di Yohanes sada ayat sade dedi satro di bagasan tikion mologala pelilin amang di sol inang lilin 5 di son namar natal do pita nae jedang itap ni tanggal 26 natal satu tanggal 5 Januari nomor natal do pehi mar natal papatarhon inkarnasi ni debata na olo manulukkon hajolman jolma asabui makilalahon akka natai na padua hom marhiti hata ni debata di bagasan tikyon buasa didok debata pertogi jalamual ni olop-olop ta na paduahon ima
ala debatado papunguhon ayat 8. Ida ma ikon ahu manogihon nasida siatano natukan utara jala ahu papunguhon nasida sian aka ujung ni tano on rap dohot akka nama pitung dohot na papang na gabi-gabian dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan na bolod do nasida akka na mulak itu son. Jadi kan habuangan ni nung ngamabe marserak idok di son amang dot inang nama pitung na papang na gabi-gabian pangitubu oman waeng di Jerusalem alay di luar ni Jerusalem di habuangan Babeli ima akkana togos akkana bisuk akkana malo. Jadi di son nunga di bagabaho si Jeremia ditikina togihonon ni debata papunguon ni debata gabesada hasadaun nasida lapaulihon Jerusalem ima songon na di patupan is Esra dot sinehemiai di sim amang dot inang molo di halam hod debata do manogi hod dohot papunguhon om manuaing gabe ingot dihita dakya di halam hod debata na manirang na paserakon na pabeda-bedakon dakya di halam hod debata na margoar pengkotak-kotakan justru di keberagaman ido di padomu di papungu debata idok benna amang dot inang marhite turpuk sadarion didok di papungu gabeluhutan Allah tidak menyukai yang namanya memisahkan atau tidak menyukai yang namanya bergrup-grup manang berkelompok-kelompok. Alai di padomu do ala padomuani manang punguani manggobarhon manang patupahon marhilong marlinang pangoluan di jolma. Jadi adong do edeni sikola minggu di buku ede nomor 360 ayat 2 di dok songonon di papungu tinobus nai aka jolma pinaias ni budar nai sai marhilong nasida songon bitang sude sai marlinang sak do ulos na tahe. Jadi molo marpungu molo nunga di pasade debata yakin mehta amang dot inang itu akan menjadi berkat. Hidup benna toka masian tonga-tongata naolo manirang akan marhamarangki. Jadi adong do hamad songonon tak kubo to hita masa di hita songni dia kana marhamarang gininna boido kompak ditiki mekmet dung lamar keluarga be marsirang merbada jalan ajo sumber masalah akaina anggo kana marhamarang gion badingok durak merbada naujui al romak kainata molo romanggi molo 5 hal akan marhamaranggion apalagi molo kabawa sudi kan molo siadong bur pitor ina di olodo ina tom mangabati amatai mangurupi keluargana jadi hidup benar rawa seolo roma dok songonon merbadai ditiki merbadai amata do inata ulalani musina hokan halak narodo honinna jadi halak naroi olo manigai akka parhamaranggion dang masalah dang nagabi rahasia binwaing olo akka natoras manirang manirang anakna doh paromenna ala merasa inai saingan tu paromenna ala dipikir anak nanang dipajai dak danak songon naujui dope HP nung nga mangalak kay bana mabuat sada keputusan
mabuat boru. Dan rahasia umum be olo akan atoras mangela-ela rumah tangga ni ianak konna. Dan rahasia umum be olo do ala ni cemburu na tibo di ela dongan na asing laho marsogoni roha tu na dihasogohonna nang pedongan nei dang marsogoni roha tu si. Sayolo do nang di bagasan partikianon amang do inang di bagasan namar natoras pe namar besa pe olo do marbada di huria pe boy do songni di pungua pe boy do songni apalagi punguan dangalong sa punguan inate adong do otik di punguan ina baju seragam roha meragam ido jadi anggoa ikon mar dress code do hitan nong ina jadi Roma inat tanasari do ma dress code warnaha na ungu pitor Roma nasada na babalu deda nina habi kadang adong warna ni na babalu nangwi dang warna ni na babalui dang otong warna ni na diari tabi ring dukan warna apet dui warna ni harajau dui dang warna jandai bahati-hati hita dang cocok di nasada ape ujung nanya gabi dipakai alila merkurpe edena marolopolop ale rohana bura-bura nama ngawudok naking unang pakion unang onina hidup benna atau au jujur mamang do inang dang apala romoro aku mar dress code ala siadong doi pemaksaan ditiki di papungule bata namar serak namar ragami buasa setapoca hubungan dengan sesuatu yang tidak disenangi orang lain. Jadi di pengok hatani di batama hita di bagasan tikion. Ibana mual lolopolopi, ibana partogii, lo modrohana marsada hita salutna. Molo dihalak batak kan, murado marsada, aliang gusada susah. Daido, holam marpu, holadang ada wanong parpakat 10 halak. Baru satu Jakarta, Pitor mah. Tabai marisat tabahan ina. Beta tabai narisan. Ale mulu tabba 10 halak nai, mulai matubu ungut-ungut Pitor ni nama use. Danong separpakakan sotungi muru ke wanon. Misalna do museon. Misalna unang paju parpakak marang na perdolo sanggul ma asa utanami. Ya. Ji 10 beta tabahan arisan. Alai dung tabba 10 halak nai 20 nai mulai mamergutu-gutu. Ima dah, masang laborator naik ngobah, mulai mah kak kita kan suridu kita pingin didengar, biru balo modur hati bigi, jadi ala amata ala Raja Parhata di Margana, amata BP Raja Parhata di Margana, marpungu ma di Parasautanon, dung marpungu di Parasautanon, sido hata nabi mah, dang dia kuya, ni nama kan, mulai mah Roma mata dok sibi. Angasong nabel gau bah, eta mak, tapi sama nina, pocah ibana. Jadi, song ni do nama asa di bagasan partikianon, gudang menuntut untuk dimuliakan, dipasangap, ale nang uli bana pasangap doanna. Nuang hata ni debata marsaringat tu hita salutna, di pasada, di padame. Jadi molo nga di papungu debata hita. Bahi tapi ton konolo do di papungu. Ay molo di papungu kan di pasada dui. Di pasada. Saya unang molo kita lebih memilih di pasada hula-hula daripada di pasada debata. Ikhar dahi bagi hamu amang dot inang barita ni salak amado ina na merbada ijabu. Kan merbada ini sida dijabu ina. Ngasa minggu amat todang mama kulingi naton. Ale si dilo penate do si panganonna ido kasong nido ale nang urak mangan mana duk penangolo nga maceburat hapirat merminggu ido hatokan merbada di jabu dangolo mardame ale merminggu rap hudul ido bana rap hudul nga saydo konana na oma ay song nasi kamu song ndangali-ngali nina atau le mesi song ni maju harwan nina
ngasa minggu buhan habi di sada tikki roma hula-hulana di jabur hamulai nina pitor roma ngarolai buhadon be buka mate pitui ina te pero hudul bana ro hamu ito nina ima de to ra hudul malaki roma amate inna matuina te bates ni ito layo baina isi ma per marsiaton mana sida jadi gurang do halak batak unang mate halak batak kita jolmon di pasada ala ni jolman ni hormatan dang olo di pasada budar ni Kristus hata ni debata di bagasan tikion di palua di papungu debata hita ala ni holong ni rohana do ala ni ulang lomor hata marbulat-bulat marhiti natal rodo di batam isurduk kot tanganna asa mardomu hita salutna hita pekon olo do manurduk kot tangata parjolo maradupon akka na makasogoh kita pe di perdalanan mulutta na perpudi marhiti hata ni debata di bagasan tikion amang dohot inang di boasa di dok jahoba do partogi jala mual ni olop-olop ala olo do dibata gabe ama di hita di ayat siai rodo nasida tutu huhut to matangis dohot marhuraja ahu mamanogihon nasida tuak kabatang aek di dalam nahornop dang taga montar sulad di nasida di si ayahu gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak buha bajuku debata olo gabe ama di perdalanan ningoluta guarna masalak ama manang bapa di rumah seorang bapa di rumah itu adalah melindungi keluarga menyayangi keluarga tetapi di antara kasih sayang yang diberikan kepada anaknya terkadang ada amarah dan terkadang juga amang dan inang olo do mangalicing olo do mamuruki olo do herna maben iba maila alai dakya di paloas tartuk iba nang pesalani iba adong do sada tindakan ni sahala ama di tongani halak batak hala sepele do ale mabelas rohani anak na apalagi danak na baru anak yang masih kecil lah masa dalam pertumbuhan ima patuak kon anakna tua barana tahu tuh teh patuak anak tua barana dibahan anakna di son danak kan dang nebel getong dang tartiani na tuarsbi ituak dia barana ahama na tabo ahama na dibinereng ni danak awing dope amang inang mulu dulu sangulian tanggal 10 pitui 10 pitu puncak mulu di Agustus puncak ni hari kemerdekaan sebelum nenung ngadong parbola itano lapang jadi ala ringgom do manang kerumunan masa bui di bereng sadada dana pitor di bado tua barane dungi di bereng makana uli do akalas ni roha soni do debata tu hitape si pata dang bo hita mamereng dau tujolo ahado na masa di nguluta do akahina uli ni ngolu rodo de bataman huk kita son sahala ama na lomoro hana mamereng yana konne marlas nyeroha mamereng dau tujolo alerang sanggup do peibana mamereng saunari idu adong hata idu nang napengotok kita di hata pisi Tuhan membantu kita melihat jauh ke depan tentang tindakan Allah yang belum kita bisa jalani saat ini. Tapi kita yakin dan percaya sama seperti ketergantungan seorang anak kepada bapaknya. Dengan keyakinan dia tidak akan jatuh, tapi dia akan melihat hal yang indah di depannya. Itu dewata. Molo si pata pehita madabu. Molo si pata pehita amang dot inang ditang yang teh. Dang pitur buita jalo. Alai songon sahalak ama. Di paluas dohita bertumbuh. Di paluas do dugul-duguli
di paluas do dugul-duguli, di paluas do simajo jaki, pir ibana, tulang-tulangi pir, dang diopa terus. Di paluas do tanganon, dang terus bergantung, alai kopir ibana. Ala dang nepinda sobuni de bata. Asabu hita mamolus perdalanan ni ngolutta. Ala ni molugugupe hita mangdot inang. Tengok manaking songon hata ni de bata na di patiki. Unang nabi sukko di dokroham. Haposi ma de bata. Marhapos aku tu de bata. Tengok ma akan pinilik de bata do ita. Inaking kan na di Efesus ada ayat tulus hatonomi. Molo didik ka do. Kau telah memanggilku sebelum dunia dibentuk, betapa aku bersyukur padamu karena kebaikanmu. Itu nakin Efesus ada tulis. Jadi pamilition ni de batatu hita, ada orang satu budo pehita. Nunga adong hidup benak karena margana pinili duhita, orang-orang yang terpilih duhita tergaya madirita tabering di bagasa diriton penghargaan ni debata sangat tibo duhita imana mangguguh kita amang dot inang lahu madalani ari naneng pasahaton ni debata do petuhita piga jomnai pasahaton ni debata tuhita Imam Muse namangguhi las nirohata seperti seorang bapak kepada anaknya tidak akan pernah meninggalkan anaknya. Lilupi anaknya digora doi songoni manang debata tuhita merdosa pehita diarah duhita kembalilah. Marlas niroha pehita tibo pe uporium mo olo-olopta ala dipengok do madok mole hati mau. Atau meritihatan ni debata di bagasan tikyon amang dot inang disungguli mahita debatado partogi di ngorutta naso targatihon manangi sepe debatado mual di olop-olop ta naso bui digatihon manang isepe alamat casi kopdo panarihononna di ngorutta sadarion pro di saliling nililingna amin martangi yang mahita alia manami na di bano gijang mauliati dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di asini roham do di denggani basam di parmudu-mudu hodo hami Tuhan di patau hodo hami rap marpungu di minggu parpudi di tahun 2020 di palasodo hami manangihon jaminan nana di pasahat mutu hami hodo totong partogi jala hodo totong mual ni olup-olup nami margati pe ari minggu bulan tahun alayang go asidot holong ni roham dohot pangulu honom mudihami tung sotu pado margati mulai ate madiho amang nabasa upa kompok kami masude ruas ni huriam asima roham di tonga-tonga ni keluarga na bergumul atas rumah tangga, atas pekerjaan, atas anak, atas sakit yang mereka derita. Kuatkan mereka Tuhan, terlebih iman mereka kuat dan kokoh di dalam Tuhan. Wa kami ma keluarga na bergumul dirokap ni yanakon nasida, man dirokap nasida. Dohot disihol ni rohan nasida di yanakon. Dohot dia kapar kerijuan, salehom mamang nabasa. Dia karena marulang tahun saya tabai kajang nimur do rohana madok moleate tuho amang nabasa. Song ni buat kami ma sudi akka program na berlangsung di huriam di bagasan samingguan di tahun baru. Saya pergugui amang pada taresot lah manguluhon sudi akka pakobasihon song ni akka parhalado ni huriam paso-paso ma Tuhan rab bersinergi lahu patu pahosa. Saya sungguli na kami anong ro marpungu di bagas coron dohot marpungu nang di tonga-tonga di bagas nami lau martangi yang mangujungi taonon jalan makamulatehon tahun baru nana yang palu mehonom mudi hami salhutna moleate mamang nabasa
upa kompok kami ma nang ruas nyuriam namar sahid saleo dinasida hamalumon di masa-masa pemulihan di jabu pe setotong lam tu sehat na nasida jala pirma tor dinasida marsigatung tuho jala marhaposa tuho asimaroham amang nabasase sama dosa nami asatung tamaham gawi anakon mangasahon Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Talas somahatani debata marite na maridihita hukut pasahat pilia. Tatangya koma peliata ali debata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni salhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus ho pasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di culom pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mudi tonga-tonga ni huriam dohot ti portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam utadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alea manamina di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon, songonna di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahamu, disodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat Natal, selamat hari Minggu Madhita.